di dalam Madinan fana ayah bacaanan pamita obati ko kami barenan ko pabuwa macam sakalai-laina inda parang tago biyoya anu pandai bada puasuran di pangkaru dinantinya ay dinantinya nagkalagay ay laganda oya ambak kambal yoji oya dia pulo kejam nyola biapa donan lamu padonan lamunan kandungai akai saruang dauda tibo sambil tibo dan mancalia oda mancalia otuan udah tasapu ida wayurang kayoda antasawara capia oe capia ada caen Kembali ke lah. Kecamatan Pandasapura dalam daerah Rampasisi pasar tambang di tepi jalan
Daca yang salah main tibo. Ujala be payota kamang be guru untuang basa gero. Iyo. Alakalam gunung sabali. Namun hujan setiap tidur. Malang sawa dapat penyakit dukun tak pandai mau bedo. Kembang oi orang tu si kembang ayaji kembang oi tasabuku apa budi saaliran batamangkale oi kai kabayangan di sini mana ada kampung oi nan kadang si makan ban biarlah ayah bagi dia walau kesampi alam kau ingat bananya ori badan kan kau kaya gagam jiwa iyo gima antara pandaian tertidur biar sayang biar menjadi pokok duduk bacan doriku eko kosong kalau doamu kembang dari Makassar, dek capek bana, dek udah pulang, mungkin maweta, kurang rumah, sampai hati, dan sampai pagi kiranya sehingga ikut saya naik pasar. Nande ina taimo pasan untuk muda sabana malang udah ibaratkan di tengah sawah kok indah pandai naung di kandang tiada dua lama pengajian yang abang jakin yang kawan-kawan kuat manuangnya mak tukang ban kuat manuangnya tukang ban siangan kapalilo dapat ikan oh emak akan